Panyanso voice box Emmanuel Makatani ayamba ndi mwambi onena kuti osagula mowa achoke asamwe nawo adzingomvera fungo. Nkhani ili apa ndiyokhudza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi. Amakatani akuti mukamvetsera kwambiri ausi m'masonkhano mwawo nkhani kumakhala yakuti a UTM anathamangitsa ku chipani ine chipani cha UTM nachiyambitsa nawo kuoneka kuti Michael Usi sakukondwa ndi mmene anachokera ku chipani cha UTM. Ndi Amakatani apakuti ayi ausi chipani cha UTM chisiyeni inuyo kapangeni zanu ku odya zake alibe mlandu. Chipani cha UTM icho mudzingo chimvera fungo labwino koma matumu wawo simunasonkhe nawo ndi inuyo musakakamire kuti mudzimwe nawo mowa wa UTM. Ndili khali modzi pano Panyansa voice box kuti imve kuti Emmanuel Makatani akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyansa voice box. Kuli nyimbo ina imene waimba m'Malawi wina mwana wina wake ukamayimvetsera ikumamveka ngati yachibwanabwana, koma ukakhala phee mkati mopakulasi pake muli nkhani zimene ukumayenera kukhala kuzilingalira. Munthu nenda pangapo zoyimba kuimba kune makudziwa ndingoyimba kakolasiko kuti muimve kuti mwanayo akumati chani. Akafika pakolasi akumati osagula mowa achoke aumvere fungo, kaya ndi afumu wa muzi mwa kwanu aumvere fungo, kaya ndi abambo wako aumvere fungo. Nyimbo imeneyi ndikukhulupirira kuti Amalawi ambiri mukapita m'misika mukamadutsa m'mabalamu kapena m'mabotolo amene sitimamwa mowa mukumayimva, koma nyimbo ija ikumamveka mwakachiphokoso kukhala ngati kuti zachibwanabwana zachinyamata tsiku la lero. Koma ndinali ndi nthawi imene nyimbo ndayimva kangapo malo ena ndikamadutsa, ndinali ndi chidwi nayiona kuti nyimbo iyi amene simunayimvere muimvere, amene mwayimvera mongopaza muimvereso. Akuti osagula mowa achoke aumvere fungo, kusonyeza kuti mukayang'ana kwambiri muli pang'ono kaumbombo, muli pang'ono kachiphunzitso. Nawo lero ndimafuna ndi ibreke nyimbo iyi into categories. Wani ndimafuna ndi breke kwa mbali ya Vice President ya dziko lino Dr. Michael Usi, malingana ndi mmene akumachitira m'misonkhano mwawo kapena ma occasions awo makamaka zokhuzana ndi chipani chija cha United Transformation Party. Ndimafunanso nyimbo yomweyi ndi breke kwa ine mwini, mene ine anthu ndikamapanga zanga amandimvera kuchokera ku capital city ya Ndeka koma Msolondu kumadzala chidzukulu cha Mayinzunga mpala matabwa wena amati msema mitondo, koma onditsata bwinobwino amati mfumu ya ndodo. Ntakupatsani moni kulikonse kumeneni muli mtsiku la lero pa 28 April 2025 kapena kuti pa 29. Sichikhala chinthu chophweka iyayi, koma kukunyadirani kwambiri. Ine ntero kuti timvetsetsane kwambiri pamene ndifuna kubreka nyimbo imeneyi, kuti ndikufuna kunena kuti chani. Osagula mowa achoke aumvere fungo, kaya ndi amfumu a muzi mwa kwanu usawapatse mowawo yayi aumvere fungo chifukwa iwo akuumira. Kaya ndi bambo wako usawapatse mowawo aumvere fungo. Chidzukulu cha Mayinzunga Emmanuel Makatani ndiye ineyo ngani ya lero aumvere fungo. Ndimafuna nene kuti Dr. Michael Usi akakhala ma occasions mwawo kapena kuti miyambo yawo imene akumachita ngati vice president atumidwa
kukagwira ntchito kapena ma functions aiwo mwini. Mukayang'ana kwambiri akumasiya zimene apitira kumeneko, nkhani kumakhala kuti anandithamangisa. Ndiye kumati anakuthamangisani kuti kuchipani cha UTM. Iyayi kampeni ya chaka chino ikhala yovuta kwambiri, ndithana nawo. Ndiye kumafunsa kuti muthana nawo ndani achipani cha UTM. Iyayi sindiaseweresa. Nkumati usawasewerese ndani ndithana nawo a UTM. Ndimafuna ndiyankhule ichi kumtundu wa Malawi kunena kuti Dr. Michael Usi adachoka ku chipani cha UTM akukufuna. Dr. Michael Usi akhala akuuza dziko lino kunena kuti iwowo ndachilima ndi anthu ena ndi amene adayambisa chipani cha UTM. Ndimafuna kunena kuti ili bambo Michael Usi ndi bodza la mkunkhuniza, chifukwa Dr. Saulos Klaus Chilima anachita kukutengani muli ndi chipani chanu chija chinkachedwa kuti odia zake alibe milandu. Ndimadana kwambiri ndi bodza, ndimadana kwambiri ndi kumanamiza Malawi monga ine pa ntchito yanga ngati activist. Ndimafuna dziko lino lidzidziwa zoona. Inuyo si mmodzi amene mudayambisa chipani cha UTM. Ndipo ngati zimene zimupitirize kunena ndikawapeza amene ndimawadziwa kuti ndi amodzi amene gulu limodzi limene lidayambisa chipani cha UTM, kuti kodi inuyo mudaliko. Ndimafuna ndinene kuti inu ngati vice president wa dziko lino, inu ngati munthu odziwika bwino mdziko muno amene mudapangapo za masewero, inu ngati dziko mmodzi mwa anthu amene dziko limakulemekezani, ndimakhulupirira kuti tadziwuzani dziko zoona. Zimene zikutivuta mdziko muno ndi kusakhala okhulupirika pa Malawi, ndi kusakhala anthu amene tikufuna kunena zenizeni kuti dziko litilikonze tichite bwanji. Ndi chifukwa chake mutapita pokhazikitsa chipani chanu mudalephera kuwauza anthu mfundo zenizeni zoti kodi mukabwera mdziko muno ngati president ndi chipani chanu chodya alibe mulandu mudzapanganji. Atakufunsani kuti kodi mupita ku mgwirizano, palibe chomveka chimene mudanena. Kodi mukakhala pa ballot paper, palibe chomveka chimene mudanena. Zimene zikutanthauza kuti pena pake chilungamo dziko lino ngakhale akuluakulu amene zikumativuta. Osagula mowa asamwe aumvere fungo. Zimene ndimafuna kunena kuti Dr. Michael Usi ngakhale adachotsedwa kapena adachoka ku chipani cha UTM amachimverabe fungo. Zimene zikutanthauza kuti chipani cha UTM uchi si chipani cha masewera. Chipani cha UTM uchi nchipani chofunika. Chipani cha UTM uchi ndi chipani chimodzi chimene chikuyenera chimange dziko lino kapena kuti chikhale mboma. Chifukwa mukayang'ana ngati vice president wa dziko lino, sindikudziwa soti kaya ndi udindo wanji umene angaufune Malawi muno. Akuoneka kuti chipani cha UTM uchibe akuchimvera fungo. Ndiomwewa amanena kuti anthu amene ali ku UTM sana wakonde Dr. Saulos Klaus Chilima, adawakonda ndi Kwesi Nsusa ndi bambo Kambala. Koma chosekesa iwowa adali ali konko. Ndiye ndimati iwowanso ndiye kuti ni munthu mmodzi amene sadankonde Dr. Saulos Klaus Chilima. Zimene zikutanthauza kuti nawonso chipani cha UTM ucho akumachimvera fungo. Osagula mowa asamwe aumvere fungo. Kusonyeza kuti nawonso Dr. Michael Usi chipani cha UTM uchi tsopano akumangochimvera fungo. Pali zinthu zina umafunika kuti uzimvetsetse, uone kuti kodi pochitapo ukuchita bwanji. Kodi iweyo mayankhulidwe yako ukuyankhula bwanji. Apapa zikuoneseratu kuti Dr. Michael Usi chipani cha UTM akuchimverabe fungo. Koma chifukwa chonena kuti mpata oti angabwerere ndi ovuta. Ndimafuna ndinene kuti mukayang'ana chipani chawo chaudya zake, zochitika zake, maonekedwe ake, mukhoza kuoneka kuti amafuna ayesetse kuti chikhale chipani cha UTM. Mbuyo amene mudachisata chipani cha odya zake chidali makaka a green. Ngati ndikunama Dr. Michael Usi anditsutse. Mukachiyang'ana pano chili ndi makaka zochitika zofanana nako kwambiri ndi chipani cha UTM. Mene nsalu yake ayipangira zooneka ngati kuti ndi UTM choncho. Koma ndimanena kuti golide ndi golide. Ngakhale mutampaka matope sadzasintha, adzakhalabe golide mukangochapa.
chipani cha UTM ndi zodya zake izizi akuti kaya odya zake kaya chanizo sizingafanane ndipo sizizafanana. Ndimafuna ndingwapemba Dr. Michael Usi kuti akamachita zawo ine ndimaganiza kuti angobwera pa pulpit nkuluza dziko kunena kuti chipani cha odya zake chikupanga izi kaya chikadzalowa mboma chizapanga izi zomalimbana ndi chipani cha UTM zomalimbana ndi wena zititayisa nthawi zitichedwetsa. Mati ndiwapempheso kunena kuti tawasiyani achipani cha UTM apange zawo, tawasiyani Dr. Saulos Klaus Chilima adziusa ndi mtendere. Ine ndimaona ngati zimenezi zichita bwino, komanso ngati mentor wawo Dr. Saulos Klaus Chilima ndimaganiza kuti amulemekeze kwambiri, amulemekeze chifukwa ndinene mosabisa pano Dr. Michael Usi kuti akafike poonekera kuti iwowo iyayi mpandale akuoneka ndi Dr. Saulos Klaus Chilima, ngati ndikunamanso abwera nditsutse paja ine ntchito yangatu ndiyongokamba zinthuzo mmene zilili, osapindapinda ayi, osatanitani ayi, koma kungozikamba zinthuzo ndi mmene zilili. Adakamba kumaliro amuli achipani cha UTM akuluakulu kuphatikiza president wa chipanicho Dr. Kabambe alipompo kuti anthu ake ndi awa amene anandiyingako kumene kuja Malawi. Ndimafuna ndinene kuti ndikuyesayesa kuzigulira chisoni kuti anthu ena amvere chisoni, koma ndimanena kuti uku kuodya zake ku si chipani choti chikupaseni mutu kapena zoti muzithamangire zingokutayisani nthawi. Chipani chomwecho cha UTMcho chifukwa iwowo angotenga zochitika za UTM nkupititsa kuodya zakeko. Akanakhala kuti akudziwa kuti akhoza kupanga zinthu zamphamvu akadapanga zawo, koma amafuna kukhala ngati kuti afuna kusokoneza UTM, koma sizingatheke kusokoneza UTM. Mundiperekera uthengawo kwa Dr. Michael Usi kunena kuti mfumu ya Ndodo ikunena kuti ikanakonda kwambiri kuti pochita zinthu za odya zake tazipangani za odya zake. Chipani cha UTMcho tachisiyani, muchisiye chiyende chikhale mene chililimo. Ndimafuna ntero kuti nkhani imene ndabwera nayo ndionera kuti osagula mowa asamwe, kapena ndichite kuimba osagula mowa asamwe aumvere fungo. Ndiye inunso a UTM ndikupempheni tazingopanganizano, musalimbane ndi awa ndi amadrama, musalimbane ndi awawa Dr. Michael Usiwa akuchedwesani. Nkhani yayikulu ndionena kuti chipani cha UTMcho chili ndi fungo. Tawasiyani amanganyawa, tawasiyani Dr. Michael Usiwa apitirize kuchimvera fungo chipani cha UTM. Gawo lomaliza mpulogalamu ya lero kapena muzochitika zanga za lero ndizonena kuti anthu ambiri akhala kundifunsa kunena kuti kodi ndinu amakatani, ndinu a UTM? Kodi iniyo masapota chipani chanji? Ineyo ndine mu Malawi, ndili ndi ufulu osapota chipani chilichonse m'Malawi muno kuphatikizapo Charles Chikomeni. Kaya kuti chipani chanji kaya sikudziwa, kaya kuti akayima independent ndikoza kunsapota, koma ndimafuna Malawi mudziwe ichi, ineyo zazipani kwenikweni sinimapanga nawo. Kukakhala ngani ya mpira ine ndimasapota timu ya Chelsea kumangalande. Mpira wa muno Malawi unowo sinimapanga nawo kwenikweni yayi. Komano nkhani yanga yayikulu ndiyo muyimira m'Malawi kuti kodi pamene tikupita chisogolo ndi dzikoli chimene tikuyenera kuchita ndi chani. Inu makondo kamba za Dr. Daliso Kabambe nde pamene pabwera nyimbo yonena kuti osagula mowa asamwe aumvere fungo. Kaya nda mfumu wa mudzi mwanu mwakwanu asamwe aumvere fungo, kaya ndi abambo wako amayi ako asamwe aumvere fungo. Ndimafuna kunena kuti ineyo ndamva fungo la Dr. Daliso Kabambe kale. Ndifake muzandona m'Malawi muno sinimakamba za munthu wina kuti atsogolere dziko linoli, kuli ma president osiyanasiyana. Ndimakamba za Dr. Daliso Kabambe zimene zikutanthauza kuti Dr. Daliso Kabambe namumvera fungo. Fungo lake limachokera kutali limapita nso kutali. Zonena zake akamakamba komanso ndikamamumva ndi munthu wanzeru kwambiri. Nchifukwa yake ndimanena kuti
ndikupangira kampeni Dr. Daliso Kabambe. Ndi Dr. Daliso Kabambe ekhayo amene ine ndikumuona kuti atatenga dziko lino ku Malawi kunoko posatengera chipani chimene akuchoka, posatengera kaya maonekedwe, posatengera kaya kuti Dr. Daliso Kabambe adatani, komano fungo la Dr. Daliso Kabambe likuchokera patali likukatheranso kutali. Ndi chifukwa ke uyu oyimba yakuti osagula mowa asamwe aumvere fungo. Tsopano ine pamenepo tikupangano zinthu ndi mwana ameneyu mosiyana nawo kwambiri. Ndikunena kuti fungo la Dr. Daliso Kabambelo ndi limene linandipeza ndili kutali. Ndikuuze na Malawi atamwalira Dr. Saulos Kraus Lepangolini Museref Chilima, sindinkamuonanso wina aliyense amene anganditenge Malawi, amene angalamulire dziko lino. Nthawi imeneyonso ndinkaganiza kunena kuti Professor Peter Mutharika wakula, zimene ndimakhala ndikunena mpaka tsiku la lero. Ndipo izi ndizoona zenizeni, koma poti pajama ti chilungamo chimapweteka. Nayang'ananso Dr. Achakwera ndiwete sakweneranso kukhala president wa dziko lino, sakweneranso kukhala mtsogoleri wa dziko lino, potengera kuti mmene takhalira nawo zinthu zambiri zavuta mdziko muno. So mwina kunena kuti inu masapota chipani chakuti ineyo pa ntchito yanga sikwenikweni, koma ndimafuna ndikuwululeni kuti ntchito yanga ndikuchitira kampeni Dr. Daliso Kabambe. Ndipo ndachoka kutali chifukwa munthuyu namuona kuti mwa iyeyo muli kuthekera akonza kulisinthanso dziko lino kukhalanso dziko la mkaka ndi uchi limene Achakwera ndi Malawi Congress Party aliononga. Ndiye nkhani ya lero ndionena kuti osagula mowa asamwe aumvere fungo. Ndimanena kuti Dr. Michael Usi akumamvabe fungo la chipani cha UTM ndi Dr. Daliso Kabambe. Nchifukwa kamati akapita mmene akumachita zawomu akumakamba adandithamangisana ndingako. Nkhani imene ilipo ndionena kuti ku chipani cha UTM uko kuli fungo limene lili lokoma kwambiri, limene iwo Dr. Michael Usi samamvetsa kuti adachoka kodi. Koma ineyo kundifunsa mmasapota chipani chanji ndikonza kukhala nacho. Koma nkhani ya ku UTM amene ndimasapota ako kwambiri ndi Dr. Daliso Kabambe. Komanso mukayang'ana akuluakulu kumene kuko ndimati nkakhape ndimaona kuti kuli anthu anzeru amene akonza kulitengera dziko linoli patali. Ndiye Dr. Kabambewa ine ndawamvera fungo lawo patali, ndipo ali ndi fungo labwino kwambiri kuchoka kumene aliku mpaka kumapita chisogolo mpaka atalamulira dziko lino. Ine ndikuona kuti Dr. Daliso Kabambe akonza kutithandiza kwambiri. Osagula mowa achoke aumvere fungo. Kuchokera ku Capital City yandika ku Mansolundu, chidzukulu cha Mainzunga, ndapita.